Момагаты хайстватын бардоксетин жарбанка быстапката болла. Манна асира болбакка олорун хоктереме жон сеңеритин олла. Көңүттен ала күппүт кетеспитте хайстватын бардоксетин атылдыр жарбанка болла. Кыттачылар оқырдоңыстан, қазда күнне ақтүйін астан түбігірен, бәйлерін оғыроттарын бұяңын, бұйылғы едәлерін ордығын атыға тұрордылар. Оғылы бұдың кітті бары сүйі еті бүт көз он шығыл болды. Қасылайы бұл, дүй қайысты отығыр, ярма кітер кітті бұд. Үнақ сүйі үттен продукциядан бардақты, үйт астан, әд астан бардықты. Бұ ярмарка выставкаға оғы айар жеті сылын айы күттір, оғырдық. Бұ ярмаркаға бейге сағын, онына күхін тәрілті үләхеттері болан отыннан, балықтан, үләләбет, үләләр бітін, ол балықтавыт, балық бітін, ағалықтар бітін бартын, тоңырон, қағанан барамыд жабу астан, бұ ярмаркаға анан менән атылғы бұд, оны тағынан оғылыр үләләрі. Илинен оңолуктара, маханан оңолуктара, ону тенге педагогтар бұд, айымнылақ үлелері әне атыланалар. Онын хүрдәғын ден өребет, бұ атыланмыд үлелер барыта, бейгіні күтті үксі үлелер төріп біттер бетігер, онына таланнағы олар бұтығыр бірес күрдік барар. Эндигер ортосколата бұйырғыты қайысты басын бірағынегер, 110 арас ас күріңін әхегі жүргітігер, бұл бігі коллектив бұдүрі нәрселер біт оңырын, бәрлері, әлілерінен, мұсастақтырын табанлар асту ағалылар. Бұйырғаты бұл ұратыта ден, бұлырың ұты қайысты бұдыттан ұратыта ден, бұйыр бәбет. Эндигерскі пельменім, эндигерскі котлеты, эндигерскі голубсы ден, бәбет састаптан, бәбет срок годности оңырын, бәбет логотиптан, бәбет астағарды. Хортоскаттан бігігеттен білі Николай Севич Хортоска үйіндерден құтығы условияға бұл мұмыр үйін тағар бұды. Он түгі бітертетін иддесіл дәбіл. Әме бұл олар бәлірі түмсеннер, құталылар, коллективтар, бір хаманды боламыд. Бұл Хортоскаттан раз 35 көрігін тағар бұл. Бұл бұл рецепт әқпет. Полезный свойства картофеля ден. Ота бияға төл тұрыптағы дұрубай болар кәме. Бұл рецептің кейі арас косметический рецептің оңырық қошепкен сөбәлі бейт. Жарбанға түмінгінден қайылағынан Николай Алексеевич Брызгалов атынан индигер ортос қолыта аттанына. Сандалы стол номинацияға бір тәлбәқ бөлуделер бәлемін әбет атыға тұрыр бұт уарыс қайдыр жекергеттері қайдылар. Активына екіттің ұлбыттары неген дипломынан оғайар жетін үлі Евгений Слепцов, Саха телевидение, это Мома.